Very exciting, very, very exciting question. Tani khe college tongphuru jotoni kisa popular wngna muchungo, kisa famous wngna muchungo. Norok jotono kaisa ang song represent khainai. Amo ani belai khe special song and one of the most romantic song. Loge nai o khapang le nono. Ang kebono saglak je nwng unemployed khe kaijak maya, employed khe kaijak maya. Nwng kaijak mano, but nwng responsibility nanani ready mangnai kha. दिल को तुमसे प्यार हुआ। Lairu yarwng. Lairu yarwng. Yes. Tuma? Lairu yarwng. Ang thuya. Last, last rwna chan. No, last. Laiphang kubaknai. Rwchap da mano, ang amo ani ex ni bagwi dedicated khlaina muchungo. Singli nwng Parmita ni tamo kwlai, jephuru bo norok kwnwino nugo, gusti dana boyfriend, please reply.